Acqua! Acqua! Qual è sta lingua? Ma ci mettu una lingua? Quannu vai ô gabinettu ti nni fai una. Io continuo a mangiare. Dai, se mi chiudo tempo, per favore. Hai sentito l'opening? Sta Maria non mi sta facendo lascio. Ma chi semu sfurtunati, dai, che cosa siamo ridotti a fare? Sai chi fazzu? Ora vaiu nna mamà. Ca rilassantari, pò essiri ca ti campu cu chi cosa di manciari. Che fari, che fari? Sì, sì, sì. Buona sta panzata, vai, vai, amore. Nina, tu chi fai? Veni cu mia? Vai, no, no, resta a casa accussì macari assistemu. Però assistemu, fari comu sempri ca ti l'accui, che non fa niente. Dai, tranquilla, mamma. Vado a visitari, io magari ci vaiu mi tappini ca tantu è ccà sutta. Staiu viniennu. Vai a casa. Vai a casa tua. Io mi chiccaru. Ah, chi carina. Dai, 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 poi sta chiamando lei. Sì, così sono puliti. Liccari non la dico perché io non lavo niente. Sì, ma che fai? Ma che fai? Ma cominciamo. Ai, ai, ai. Che figlio, ancora c'è sempre come fa, mi sta. Ma guardate che scuro! Ma ora è mica! Allora vai, vai, cara, perché già. A pignata! A ci lo cantu! Aspetta, mi la tovaglia. Leva la tovaglia, dai. Stai levando. Ai, ai. Niente, niente. Dico io. Picchì non sento a me parte, no? Ah, ci sarà. Così io ora, ora di mangiare. Ma chi ne sacciu? Dai, spiega, va là. Speriamo ca fussi, speriamo ca fussi Rusulinu. Chiddu mata chi fici, non sai chi fici. Allora si mangia, finisce poi che fici. Prego, si accomodi. Uì, Rusulino! Ma come mai da queste parti? Mi devi dare qualche cosa? Ma non c'era bisogno di disturbarti. Appare, adesso in modo, dammi qualche cosa. Zio, mi hai visto un nutazzu? Un nutazzu a me? Ma come ti permetti? No, signora, che fa? Quante sono, Pina? Sono le 2:05. Sei fortunato. Non uccido mai dopo le 2. Chi sugnu scantatu! T'hê ammazzari io, t'hê ammazzari! Ti dissi putemu arriri e tu chi facisti? E chi t'hê fari? Io putavu comu mi dissi lei. Veru? E cu è ca ti nsignò a putari accussì pulitu? Me patri me l'ha insegnato, mi dissi: "Figghiu miu, a to panza larga, parla buonu niente." E io penso ca comunque non tu ti fici un bellu travagghiu. Certu, facisti beddu pulitu, pari un piattu beddu pulitu. Guarda. Ammazzu, mi pusu anche. Finitila! Ma non mi facisti capiri picchì ci l'havi tantu cu me pa. A sta cosa inutili ci dissi putari m'arrivi e iddu mi tagghiò tutti i surca. Papà, ma puru tu, ma chi cummini, non posso putari insignari, ci sta tagghiari l'arbuli. Ma perché mi insegna che per putare un angolo bello putato bisogna accunciare i cinnini. I so operari verranno tutti 4 metri, che ne fa? cunsumasti, fitusu, mi cunsumasti, ora nun va pigghiu l'uogghiu. Ma campa a famigghia, chi ci porti ai clienti, acqua? No, a tuttu ciò che meglio. Vabbè, ma mi sono anche chiaro che un motore della mia macchina. Mi diceva con l'acqua e tu vinni l'ogghiu buonu. E ci dice ai clienti ca chistu è un ogghiu speciale. È un ogghiu pi chiddi ca soffrono, comu si dici, riscaricu. Insomma, non vuol dire un bagno di poi buono, non Un ogghiu speciale. Un ogghiu speciale. Ca ti fazzu vidiri. Fermatevi! Facciamo una cosa. Sono sicura che domani, quando tutti saremo più calmi, sistemeremo la situazione. Lei intanto vada a casa, che mio padre entro una settimana le farà avere tutti i soldi del danno che le ha arrecato. Si calmi e vada a casa. Tu giuru ca non finisci accussì. Se entru dumani nun mi dai i picciuli, ti giuru ca ti scippu a testa e m'a manciu a muzzicuni. Ok, arrivederci, vada. Papà, ma chi cummini, chi cummini, un ciaragghiu avìa pigghiatu bonu, bonu, e puru un dannu iu a fari, ora quannu si mancia? Ma chi ci semu cunsumati? Nun sacciu chi fari. Annunciati, sempri u solitu, eh. Annunciati. Mi hai saputu di qua? Chi è? Chi succedìu? Ah, tu sei. Adesso un modo mai si pigghiatu. Un è che tutti mi stanno facendo mia. Ma chi niente perché si mangiava? Niente, stava purtannu via. C'è come volete. Coraggio! Cioè, quindi un attimo stiamo circannu a pegatura a mangiari, pi campari! E tu chi fa? U pigghiu! Tu sai comu fu, ca patri? Comu fu? Comu fu? Spiega, spiega comu fu! Allura, iu nna mamà, nesci.